Ya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru, selamat ninga ke cherita sereta selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama munyi ko aku madah kita aku tetap datai merindang kita tetap becerita ke kita ngena cerita ke agi bisi de kenatai ke aku ba channel tu. Nyadi kitai bela nemu au cerita jentang tu nyau sehari tu tusun ke 30 nyau udah jauh enggau ke ujung tu. Nadai entu bangat panjai dipelaba ka aku laban meda baka lagi bekeni gaya tu enggau pegila. Enti tu ulih tembu tetembu ka aku dalam menua hari tu tang enti enda ulih uhh sebut ambih meh ke engka utai ke bisi tulih ari ditu ngambi ke lama agi ke dinga ne pia ke ita uhh munyi ke ngelama tu enggai ke danu orang kitai kelalu mayuh mutus mutus ke utai ke enda patut diputus. Nyadi peninga. Au, penatai aku ke lemai tu ka nyambung ke kita cherita jentang ba tusun ke 30. Nyadi tusun ke 29 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita tu leka ka aku nangka tajak ke nyudah ngerari kediri ari bala iya ke dibun iya. Ya. Mayuh orang ke dibun tajak tu. Kita nemu orang ke ba rumah geruna suba dibun iya. Nyadi kengka bala bini-bini sida ke mati, anak sida ke dia suba orang ke tuai iya ke agi bisi suba tak dibun iya magang-magang. Iya aja meri orang nya makai. Ba nya amat rugi tajak tu. Kereja iya aja laban nembiak endang sigi empai tau enggau iya begiga ke pemakai. Tang mayuh kita nyebut iya untung ba utai ke siti neh. Nyadi enda enda entu ulih untung enda lelak utai ke baka nya. Dia aja deh untung meri orang nya makai. Pama endar neh peda kita tajak tu nyudah ngerari kediri diatu. Nyadi kenu ko cherita tajak tu lalu ngerari kediri ko jako ka rari meh nya. Laban nyu enda alah tupi deh. Nyu kelalu mayuh. Asai ga kita. Enggai kita untung utai ke bekenya aja neh. Enti anang tulang nyu udah enda dapat nadai danjung ke iya deh. Nyadi nyadi enda nentu ulih ke untung ke enda enti agi nembiak suba lapa deh. Dayung ke magang ke suah ke magang ke engka laja ke bisi neh serumpit ngagai nama puna ke ayan dia. Tang kati ku enggau enti umur udah baka tajak pupuk begadai nya baka kitai ke bekayuh deh nanjak wong. Enda entu ulih tarit meh. Uhh pia meh jamah tajak tu. Tang tajak pia mujur enda ke tajak nya mayuh bentuk sedia laban iya. Aaa lapa kita deh. Huh anang ketawa kita ninga penguntung tajak. Nyadi iya ke ngerari kediri ngagai rumah geruna kenu ku cherita ukai ngerari kediri kiya enda sengaja. Tajak tu ke ngerari kediri tadi tang iya tetemu ke bala rayat. Tuai Rumah Geruna suba. Enti kitai ingat, Tuai Rumah Geruna tu enggau sida iya ngayau suba udah tu udah nadai agi. Nya iya ke tinggal dia orang ke agi rebak-rebak baru, orang ke nembiak enggau bini orang ke mati iya ke enggau ngayau suba ga nya. Nya peda kita ulah tajak tu. Ku jaku kar ari ku utai baka nya betemu enggau utai ke baka nya baru. Nya. Nyadi kenu ku cherita tajak tu tadi. Laban nya kenyau udah lama. Nyadi bisi meh nembiak ke rebak baru dia iya ke nyau baru ka berangkat bujang ke diatu. Lama ke nya udah deh. Nyadi kenu ko cherita chupuk, chambai, jarit enggau empeliau tu endang sigi udah ka bujang manah. Nyadi nya meh dekarap enggau sida iya begiga ke pemakai laban nyu nadai agi orang ke kering tegal menua nya. Nyadi bisi iya ke nyu tuai nyu enda dapat angkat kenu ku cherita uhh nadai entu guna enda nya nyu enda dapat angkat. Au nya ke ngibun sida sida chupuk chambai jarit enggau empeliau tadi. Nyadi. Lebuh maya Tajak ke datai dia, orang nya kira baru lanyau-lanyau nyuka berangkat bujang meh nya. Kenyadi ke nya. Dia endur Tajak berandau madah ke cherita tu nya meh bala sida geruna ke ngayau suba bisi mansa. Reti nya udah mati magang meh orang ke ngayau suba. Pia deh ko bala nembiak ke rebak baru nya. Nadai meh nya, nadai dikarap. Ka penda kitai tu meh mupuk ngagai ngidup kediri. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita pia mega balu meh nya bini sida ke tinggal ngayau suba sida Jerma, sida Bulan, sida Sutal, sida Mendung nganti ngapa meh nya ke ngelama tu. Tang udah tajak ke datai dia kenu ko cherita nya baru sida nemu ambih meh bala nya. Nya nadai berita bukai. Nya meh kenu ko cherita ninga cherita tajak nya tadi. Laban tajak pen madah ke penusah diri sida serumah pen ambih pia deh ko iya. Nyadi sida nyo nyabak merap tajak magang-magang. Enda nemu nya nama te nyabak merap tajak. Laban tajak ke ngemai berita nya deh kenu ko cherita. Anang ngumbai tajak untung ditu deh. Enda entu untung. Nyadi kenu ko cherita tajak nya tadi lalu kira ngemai sida begulai meh laban nyau nadai orang ke enggau begulai agi. Nyadi tajak lalu madah ke sida iya ka enggau sida diau ba sida dia nya ngicha ke bisi enggau begulai. Aku tu merinsa meh pia deh ko. Bala ke tinggal din merinsa bela baka nya magang pia deh ko. Nyadi bala nembiak ke rebak baru dia kenu cherita angka bisi ati penyinu ati pengasih laban ninga rita tajak nya tadi bala sida din ke tinggal agi nya bala kini inu ketuai enggau nembiak nya. Nyadi kenu ku cherita manah tak baik begulai baik begempung sida nya. Laban kitai tu nyudah nadai orang pama meh. Pia deh ku Tajak. Nyadi Tajak berunding jauh amat nya tenikal kin ngemai orang nya begempung. Tajak tu tadi rari ke bendar iya deh. Enda alah tupi iya orang ke din. Tang diatu iya udah betemu enggau sida chupuk chambai jarit enggau empeliau tu kenu ku cherita. Nyadi kira ngemai orang nya meh besaup nupi. Nyadi kenu ku cherita sida tu tadi lalu dibai Tajak. Ngagai menua sida iya kin. Enda ga iya keran ka ngambi orang nyin temu enda ulih orang nyin mayuh anu iyak deh. Mayuh ke bentuk suba anak agi mit pedih nyamai agi enti orang tu kin. Nyadi orang tu ka deh laban kebuah ka ditu nadai mentu tuju laban iya ke tuai ditu tajak nya aja. Nyadi iya ke tuai kenu cherita kena dapat nya udah mati nya. Nya udah nadai agi mati tuai. Nyadi sida iya lalu pulai ngagai menua Tajak kin. Nyo datai sida iya ba menua Tajak din kenu cherita sida ke ba rumah nya gaga amat lama amat Tajak ninggal ke sida iya lalu nadai mulai kediri sekali Tajak datai lalu ngemai bala ngemai orang kia. Kati ku enda gaga deh. Nyadi orang ba rumah nya chukup nyu beterauh ngangau ke Tajak datai Tajak datai pia deh ko. Ukai nya bisi mayuh kengka bala sida ke bisi dia. Nya nyadi orang dia ke ngangau ke iya peda nya kurus magang pendiau. Kati ku enda lama Tajak tu sapa ke meri sida nya makai din. Kenu ko cherita. Nya sida iya beterauh madah ke nya apai di nya apai di pia siko nya nyebut baka nya magang-magang kengka iya ke bentus dia suba. Nya nyebut tajak nya apai. Tajak nya malu iya ninga orang te nyebut baka nya magang. Chus tak sebarang kita tu. Pia deh ku tajak. Apai kita tak udah mati suba. Tak aya kita angka nyamai agi ke ninga. Pia deh ko tajak legi orang bukai ke ninga peda mayuh orang nya. Malu kitai. Pia deh ku tajak. Nyadi kenu ku cherita ende enda baka ke bula nya tajak. Iya ade ga udah besemaya ka ngibun kami laban bala laki kami nyau narai magang suba deh. Dek sanggup ka nupi ka ngibun ngambi ke bisi mensia ku dek ka begulai enggau kami. Kati ngena tu anak dek magang meh tu. Pia dek ku sida dia. Kenu ku cherita bala orang ke balu-balu ari rumah geruna nya suba nyu betelengap. Meda utai ke disebut orang nya. Nyadi sida iya berunding berasai melaban. Tajak tu pia deh ko. Berasai enti kitai tu tergaga iya baka nya. Pia deh ko bala sida jerema sida bulan kenu ko cherita. Nyadi sida iya mulut nyebut munyi nya dep pelaba ka aku ati sida nya tentu meh baka ati bala orang ke ba rumah sida tajak nya suba neh ti nyutai nadai orang agi. Nya nama ne udah nya kenu ko cherita bendar meh tajak tu begulai enggau bala nembiak ke baru nya betupi ke sida. Nyadi enti kita nemu bala nembiak baru ke tinggal ke agi lanyau-lanyau suba enda ngaur ngayau ba begulai enggau sida tajak tu kenu ko cherita iya nya sida Jembu, Nalong, Ruka, Jimbai. Au nyadi iya kindu suba inuh bangi nyu nyu kurang lebih baka sida chupuk chambai enggau jarit enggau beliau tu umur sida nya deh. Nyadi nyu begulai sida iya amat nyu mayuh. Enti sida tu kenu ko cherita bela udah atam magang-magang deh. Bisi tu tau nyadi ke siti raban tu enti iya ngayau tau ke mulau. Iya ke mit-mit deh ngaga kayau nya. Tau enda sida nya dipegulai ke. Iya ke laki-laki nya deh. Tang meh iya danjung ngayau besai nadai sida tu. Nyadi sida nya nya meh ke diintu tajak nya deh. Macam-macam pengawa enti maya sida iya ke ngasu beburu begaga ke sumpit macam utai deh begaga ke terabai duku semua deh. Nya dajal tajak belama mayuh sigi dajal tajak. Nyadi laban nyu bisi bala nya nyu nemu tajak pen nyau ga tuai nyadi empa pengelama iya tajak pen nyau tuai nyau enda dapat nyadi anembiak ke rebak baru nyau udah nemu semua utai. Kenu ku cherita pama orang ke rebak baru tu deh. Amat pendiau tudah sida tu tak enda nyengala ke gemu deh kurus tang meh sida tu endang udah teleba diau ba kabung ba kampung nyau udah merinsa sida tu. Kenu ku cherita teleba merinsa deh nyadi ba kampung nadai penanggul sida tu ngidup diri laban teleba merinsa. Nyadi leka kitai sida tu ke nyu. Tajak tu ke udah begulai enggau orang ke ari Rumah Geruna tadi nyu udah begempung. Cherita sida iya ke ngayau ngelaban orang ke nama Jentang ditusi ngagai bala nembiak tu udah temu nembiak tu. Tang nembiak tu nadai kala meda orang ke nama Jentang munyi ku sida iya. Nyadi Jentang maya nya pan umur iya enda tuai tang meh. Nyu umbas iya laban kitai meda orang ke rebak tajak tu jentang tu biak ukai maya sida tajak. Nyadi nya meh orang ke kira tuai mimit meh sida gaung nya ria. Nyadi enti iya danjung ngayau enti baka jentang tu laki endang sigi benung iya nya. Pia deh ko benung iya ka endar enggau ngayau. Nyadi pia mega bala sida gaung. Tang bala iya ke bukai kenu ko cherita bala orang ke lama iya ke ba rumah sida Rumpang nya suba. Nyadi rumah Bundan nya sida gaung nya nadai nya nadai orang agi nya udah mih suba tinggal gaung enggau jentang aja. Nyadi diatu gaung udah nyadi tuai rumah ba rumah sida Rumpang dia. Rumpang nya udah enda dapat amat pia mega sida Liap sida Bindu. Sida sengkenyang, sida majang pan nyau udah nyau mega umur tang meh agi ulih tang tuai rumah rumpang nyu udah nadai dikandal ke agi. Nyadi sida tu nyau penuh pengarap ngagai jentang enggau gaung ngiring sida ba semua pengawa. Kenu ko cherita nya. Nyadi laban ke nadai agi orang ke ngulu ke sida tu nurun ngayau tauka mulau begiga ke utai, sida tu jenuh diau kediri aja ba rumah sida iya. Laban jentang tu indu deh, enda iya ngepun ke orang. Enti orang bisi ngalah ke rumah sida iya, lapa deh ngering diri meh sida. Nyadi pia mega gaung nyu enda tekinsit kediri beribun begulai enggau jentang dia laban nya meh pama nadai orang ke laki ke bukai ngulu ke sida iya sigi enda mindah. Laban bala sida liap tu ke ka selalu ngemai sida suba, sida tuai rumah rumpang nya udah tuai magang-magang. Anembiak ke rebak baru bela empai bisi tulih ke runding baka sida iya nya. Nyadi kenu ku cherita laban sida tu lama nadai mindah nyadi gaung enggau jentang bisi beranak seduai iya. Nyadi anak seduai iya indu digaga ke seduai iya nama Chemegi. Nyadi berengkah hari seduai ke udah bisi anak indu baka nya kenu ku cherita nyadi jentang enggau gaung tu enggai ngaga hal enggai ngaga ulah enggai ngayau kin kitu takut ke dibalas orang laban kasih ke anak seduai tu enti dibalas orang agi agi ga anak indu nadai orang nyaga nadai orang ngibun. Ari nya kenu ko cherita jentang gaung nadai bisi ati tauka runding deka ngayau. Nyadi pia mega sida serumah ke dia laban ke nyau udah tuai nadai mega runding ke ka ngayau. Nyadi anembiak baru nya empai nya empai tulih ke runding baka nya kenu ko cherita. Mayuh sida tu ditu laban orang ke rumah rumpang tu suba agi bisi ga sida. Nyadi anembiak ke rebak baru enti nitih ke padah ke ba tu iya ke angka anak-anak orang kelia suba deh Simi, Geratung, Bayan enggau Alok deh. Au bisi nya sida nya. Nyadi iya ke indu kenu kenu cherita Sugi, Jangau, Paih, Sena nya sida ke indu ba rumah nya. Ne bela baru ngangkat kediri dara ke indu iya ke laki baru ngangkat ngangkat diri bujang nadai runding nya nyadi iya ke ngibun sida iya endang sigi jentang enggau gaung nya ngulu sida iya ba semua pengawa kenu ko cherita. Nyadi laban ke nya udah kelalu lama sida tu ngendiau kediri nadai mindah amat keru semengat munsuh nadai kala ngachau sida jentang kia sida iya nadai kala ngachau orang. Nyadi kenu ko cherita nyamai meh dunya sida diatu nadai utai ngachau. Laban udah teleba nadai utai ngachau nyau berani sida Simi, sida Geratung, sida Bayan, sida Aluk tu nyumpit. Nyadi ka enti deh enda berani nama utai ke dempa ya. Tang maya nya kenu ku cherita gaung tu enda enggau sida iya laban nya meh enggai ga ninggal ke bini iya jentang nya kediri ngibun anak seduai iya ke nama Chemegi nya deh. Laban orang tu ke nyumpit enda temu ni pengelama nya. Enti iya bulih kenu ko sida ka pulai-pulai laban tu ke nembiak enda bulih pa enti ka pulai-pulai meh tu ukai te nyumpit nyengala ngiga utai ke enda tau enda deh. Pengerindu sida tu laban dunya ke udah nadai utai ngachau nyadi sida empat tu lalu ka nyumpit kenu ko cherita. Nya nama deh gaga amat meh sida iya nyumpit sebelah kampung. Nyadi kenu ku cherita sida tu bemalam ba kampung tenyu ke puas bisi semalam tauka kedua malam sida ke diau ba kampung dia meh sida iya te enda berasai. Angka nyau kelalu udah nyamai meda burung tauka diau da kampung buah kampung bisi tak asai ke enggai pulai sida tu tadi. Lalu begaga ke langkau baruh pun kara. Laban burung ke makai buah kara sumpit lalu tunu sida da baruh nya. Pia mega bala sida munsang jelu ke makai buah kara sumpit lalu empa dia buah kampung pemayuh. Nyau lama sida tu diau dia kenu ku cherita. Nyadi palan endur sida beintu ke utai dia penyau manah gaga nyau bidup ke api pama anak mit kelia ukai ukai anak mit tu reti tu nyudah bejalai kediri. Kenu ku cherita. Nyadi leka kitai sida tu ke nyumpit diau ba kampung nya. Nyadi diatu kitai nyu ngenang tu ukai orang ke rumah geruna, ukai bala tajak. Tu orang ke rumah bukai jauh menua tu kenu ku cherita. Tang iya ari menua sida jentang nya enda tu bangat jauh. Tang ari sida tajak, ari sida geruna jauh kenu ko orang tu laban ke endang selalu bejalai kin kitu meh laban menua ke lama udah sunyi dia meh sida tu kenu ko cherita lalu baka orang bukai meh begiga ke ulih orang tu. Nyadi sida tu kenu ko ari rumah gema. Orang tu Berayun, Pana, Buga. Sida tiga nya enda sigi selalu ngiga ulih ngaga kayau anak kin kitu nyadi. Orang tu enda temu ni bagi utai ke dalah asal bisi betemu sida sebelah tanah sigi nya meh utai ke delaban sida tu deh. Nyadi sida tu tak enda mukai-mukai bejalai ngagai kampung tunga ngagai bala sida simi ke nyumpit nya. Nya. Bejalai sida dia, dia meh sida itu tadi kenu ko cherita bisi tepeda ke asap tak rembun-rembun ba kampung. Nyadi sida tiga tu lalu nyubuk. Nyubuk asap iya ke rembun-rembun nya tadi. Nya. Nya nama deh tak subuk sida tiga iya asap nya tadi. Sekali sida iya nyau semak bisi tepeda ke anem iyak. Kira anem iyak meh nya. Nya ga empai tuai deh depeda. Lain ga jelah anem iyak. Empat iko. Benung betunu ke utai dia. Engka nya utai ulih sida nyumpit maya nya. Sida empa tu ke lain eh pama bulih lalu tunu empa. Baka nya ke. Ya. Nyadi sida tiga tu lalu nyubuk nyubuk ngagai sida empat nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi nya kepuas sida nyubuk belubah meh. Sida tu laban nya berati ke orang nya anem iyak. Enda nyumpit orang nya sida tu ka dengah enggau jari nya. Nya nasib nya pia deh ko. Ngala nya legi. Sapa bidik bulih dua iko, sapa ke kurang agi bidik uhh siko aja meh lagi. Pia ko laban mun anu biak nya empat iko, sida iya tiga deh. Uhh nyadi iya bekenya agi dep perebut sapa ke bulih dua deh. Kenya ko nya. Sida ti tiga iya lalu mupuk nyubuk belubah lubah kin. Kenu ko cherita. Sida tu endang sigi udah kira nyau tuai agi meh. Udah endang sigi udah teleba selalu enggau orang bekayau kin kitu. Nyadi kepuas-puas sida nyubuk, tak enda mukai-mukai sida lalu tindik ke kayu kenu ko cherita. Terus metak meh kayu ke dindik sida ai patah neh. Utai ba kampung enti mata dek temu merening kin nyubuk orang sigi enda nyeriah kaki dek tindik ke utai. Enda pia pan enti orang nya sigi ukai ungkup mati laban dek. Nya meh jalai orang madah ke sida iya. Nulung sida iya utai tau enda dipeda. Nyadi kenu ku cherita, ninga tak bisi kayu semetak dia meh sida empat tu tadi lalu malik ngagai kayu ke semetak tadi. Peda sida empat iya nya munsuh. Munsuh meh nya ka peda ngumbai nya munsuh. Nyau udah besedia ke duku bai ke terabai. Belanjang-lanjang manah amat utai ke dikena nyau begagung indah sida tiga nya. Dia meh sida empat nya lalu lalu manjung madah ka musuh pia deko sida empat sama ngebu diri rari. Nah laban ke sida nya tulang ke agi nembiak agi. Sida nyebut musuh sida lalu angkat ngerari kediri. Nyadi mata sida tiga tu tadi alu pelik-pelik mening nadai nyu enda lama nyebut munsuh sida empat sida empat nya udah rari nyadi sida tiga nadai meda sida empat nya agi nya. Tang taja pia sida tiga tu enggau naka ulih nguji ngagai sida empat nya. Kenu ku cherita gagai gagai sida tang tulang enda biak ukai nya baka kitai deh. Jauh iya tegal seput sida iya. Nyadi bekeni ku ngagai bekau nya bisi peda enti nengah ai bekau nya bisi basah tang utai nya udah nadai temu nadai dinga nadai temu diselemut pengelaju sida empat nya ke ngerari kediri tadi nya. Nyadi sida ke nyumpit utai ke tunu lalu tinggal dia meh kenu ku cherita. Nyadi sida tiga ke ngagai nya kin tadi pan enda meh kiruh makai utai ke ditunu sida nya laban keran ka ngagai empat iko nya. Enti nitih ke enggai sekali sida nya ngelepas ka. Laban enti nya dilepas, sida tiga tu sigi temu orang. Nyadi sida iya sigi mati enti temu orang laban sida iya tiga iko aja. Pia deh ko. Aaa nya kebuah sida tu tadi enggai temu enti enggai enggai minta temu orang. Enti tiga iko nya enda ulih, sida iya sigi ka ngira ngerari kediri ari endur nya. Tang amat sida tiga tu sigi enda tetemu ke empat iko tadi laban empat iko nya nembiak nyau laju rari. Sida tiga iya nyau udah seput-seput. Ya ka penda ngetu meh laban kitai nyau udah seput-seput kenu ko cherita. Nyadi maya nya sida empat iko tu kepuah ke lari datai derumah lalu enggau panjung-panjung madah ke sida serumah ke dia. Kengka iya ke bisi meh nya. Bisi munsuh ngagai kami tiga. Pia deh ko. Ninga nyebut tak bisi munsuh. Kenu ko cherita angkat peding gaung enggau jentang tadi. Nya. Parai meh kitai tu enti tak bisi munsuh. Pia deh ko. Anak seduai agi mit. Nya. Kati deh. Puah enda berunding ke nya. Naban ke anak nya ke agi mit. Enti munsuh ngagai atai ke rumah. Tang meh munsuh nadai ngagai sida datai ke rumah. Nyadi utai ke ditusi sida tu tadi kenu ku cherita amat meh nya. Munsuh laban ke bisi dipeda enda patut sida tu bula rari nadai utai dibai. Nyadi kenu ku cherita sida iya nganti jentang enggau laki iya laban nya orang ke besai. Orang ke tetuai bala sida liap nya udah tuai nadai meh nya. Kira ngira diri mati enti munsuh niki ke rumah enti enda rari ke bukai. Tang mengira diri ka belalai aja. Nyadi sida iya nyu penuh pengarap ngagai jentang enggau gaung. Nyadi bala nembiak tadi nadai nya ga rari. Nyadi bala nembiak ke indu ke baru-baru nya bekenya mega lalu mupuk ka ngelalai kediri begulai enggau sida ketuai-tuai bala sida liap au sida bindu sida sengkenyang majang tai ka lalu mupuk begulai kia meh laban jentang pan sigi ngasuh sida dia. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya. Jentang lalu meri anak iya asuh ibun sida Sugi uhh begulai enggau orang ketuai da. Nyadi aku enggau bala sida Simi, Geratung, Bayan enggau Alok enggau laki aku ngipa ba ba jalai kita nyaga anak aku pia deh ku Jentang. Nyadi kenu ku cherita amat dijaga sida iya nyadi sida. Jentang lalu ngipa ba jalai. Tau enti datai nadai, enti datai nadai. Dini nya ka datai deh, munsuh tu tadi enda dapat ngagai ngetu. Tang taja sida ngetu, sida iya empai ngerari kediri. Kenu ku cherita, laban nya udah seput-seput, jengap-jengap nya udah lelak deh. Ukai nya nyamai deh ngagai orang bisi teterap tingkap meh deh ngerumban orang nya enggai kenyau. Tang mah. Enggai bekeni deka ngerumban orang nya pan enda ulih. Kenu ku cherita. Nyadi meda munsuh tak lama nadai datai. Munsuh nya ga dipadahka sida empat iko ka tiga iko aja. Kenu ku cherita. Dia meh Jentang enda senang ati. Enggai ku orang nya tak enchuri datai ngagai rumah sida tauka malam sida enda nemu mati sida iya. Nyadi Jentang lalu berunding ngemai laki iya nyubuk munsuh nya tadi. Nyadi anak iya ke nama Chemegi asuh iya ibun bala sida serumah dia. Kenu ku cherita. Nyadi meda Jentang nya tak ngemai gaung nyubuk nya. Nyadi sida Simi, sida Geratung, Bayan enggau Aluk ti ka enggau baru laban udah bisi orang tuai enggau orang ke karap iya nya gaung enggau Jentang. Nyadi enggau ke bala meh nya. Pia deh ko. Nyadi Jentang nadai mayuh leman enti kita ka enggau tang nemu-nemu nyaga diri enggai ke aku bisi silap bisi salah peda enggai ke kita bisi bulih pemedih penusah. Pia deh ku Jentang. Kita nemu mata keripu mata kita lebih agi lansik. Pia deh ku Jentang. Nyadi bejimat meh enti kita ka enggau nadai salah ngambi kita teleba ila angka kami ketuai tu nadai. Pia deh ku Jentang nya. Indu Jentang tadi ka ngajar. Nyadi gaung kenu pecherita tang nitih ke penemu Jentang aja. Meda udah nya ke enggau lalu debai. Sida iya lalu begiga ke munsuh tadi. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke mansang begiga ke munsuh nyau udah kedua hari nya tadi. Kenu ko cherita nya sida Jentang nya ka ngiga kin. Takut ke munsuh nya agi bitau-bitau tauka ka ngalahka sida iya maya malam, iya sigi empai ngalahka maya nya laban udah ditemu. Nganti kitai ke nyau enda ingat baru iya ka ngalah. Pia ku runding Jentang tu. Kenu ku cherita. Tang maya tu Jentang tu laban iya ke tulung ita nadai mimpi Jentang tu. Sida ke nurun ngiga nya kenu ku. Nyadi amat munsuh nya tadi. Nyau ke dua malam meh sida ke dia deh. Munsuh lalu ngira ngerunding diri ka ngiga ulih ke endur bukai. Laban endur nya sida iya udah ditemu orang bisi enggai ke orang bisi ngiga kia pia deh ko. Nyadi munsuh nya kira ka ngerari kediri ke bukai kin. Nyadi nyau ke dua malam ga nya tadi betul amat sida jentang tu nikal kia nyau udah ke dua malam. Nya datai sida Jentang ba endur munsuh nya ke ngetu kenu ku cherita iya dia ukai endur endur jalai endur munsuh nya meh nya dipadah ke sida Simi tu tadi deh. Dia sida iya amat bisi meda bekau munsuh lalu meda bekau orang ke ngidup api Jentang nanya nama tu ukai kita empat ngidup api ditu. Pia deh ku Jentang ukai. Tu engka munsuh ngagai kami nya tu. Pia deh ko. Nyadi amat meh nya. Amat bisi munsuh laban nya ukai bekau sida empat ka. Amat bisi munsuh kitu. Tang bekau nya dipeda maya ke ngindik ba pemintas udah dipeda nikal ke belakang kin nadai maju ke mua agi. Reti nya munsuh nya udah ngerari kediri. Tang meh enda nemu ni pengelaju sida iya. Sida jentang agi majak nitih ke bekau nya. Kenu ko cherita. Laban enti enda titih takut ga, takut ke nya ngachau sida iya, titih ke aja meh nya. Nyo nyu lama kelama sida jentang nitih, bekau nya nyu baru sebaru dipeda. Nyadi nyu kepuas sida nitih ke nya peda bekau agi bisi bekau basah. Nyadi jentang madah laban iya ke dulu, ah enda agi kita peda bekau tu baru tu agi bisi basah tu ditu. Nya bekau sida tentu tu enda jauh. Pia deh ku jentang ah madah ngagai bala sida dia. Nyadi kenu ku cherita, Jentang ngasuh sida empat iku nya tadi ngenyauh kediri ari Jentang. Anang kelalu semak ngaika sida nya meda Jentang lalu meda sida iya legi. Pia deh ko. Ngaika munsuh nya gaga meda sida ke nembiak nya deh ngaika kelalu ngagai. Nyadi Jentang lalu dulu sida nyauh bisi ke pulun depa Jentang dulu. Nya baru sida, sida ke belalai. Bejalai ngah belakang nya kenu ku cherita tak nyubuk-nyubuk belama tak bungkuk bungkuk lelak bejalai bungkuk bungkuk nya neh. Nyadi jentang tu tadi piak bejalai piak mending ke nyawa orang ke piak nyubuk piak mending ke nyawa orang. Nyadi kenu ku cherita nyau kepuas jentang nya nyubuk nyubuk meda bekau nya nyau majak baru deh. Jentang lalu berati ke utai kiba kanan. Sekali menyentang lebuh ke berati ke utai kiba kanan, dia meh tepeda ke orang tak benung bepantap ke anak kayu. Kayu meh nya enda nemu nama guna utai nya. Jentang lalu madah sida ngasuh ngeruntuk, ngasuh nunduk kepala ke baruh deh laban jentang meda bisi orang kenu ku cherita. Nyadi jentang lalu majak bejalai ke mua berati ke orang nya tadi. Nyadi tiga iko nya tadi kenu ku cherita iya ke mantap kayu nya dia nadai berati ke jentang. Jentang majak bejalai ke mua. Kenu ku cherita sida iya majak bepantap ke kayu angka ka ngaga palan pengetu dia. Nyadi jentang nya udah semak amat enggau sida iya nganti ke negah aja jam kitai ke dulu negah kitai deh. Nyadi peninga au cherita jentang ba tusun ke 30 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 31 dinga kitai baru pegila. Nyadi ku minta kita ke bedau subscribe minta kita subscribe, like and share ngagai Panggau Pengingat tauka Dian Linang Channel. Kena ngujung jaku aku, ku meri selamat bejalai ke pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih peninga.